Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahiling dumalilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hindi man ako gwapo. Sa manantik paparatara mong gwapo ngayon. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, Siyudad din Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Magandang umaga po, Sir Willie Nobora, Ma'am Shi Maulyon, Ma'am Rica Listana, Maria Elena Yamain. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansa
ang Japan. Sa lahat matugang niya tong Muslim. Gracias, amigos y amigas. Magang ayan kita sa programa Serbisyo Asin Ripa. Parang ngunyang pungal daw kita. Thursday na pala. Kita kang disyurtan titik. Pirangal daw na sana New Year na. Ngayata New Year na tulo. Lingawan na mo ng Pasko. Ilang tulog na lang. New Year na. Oy, sabayan po nindo sa indong sarong oras kita 7 to 9. 7 to 9 sarong oras, 7 to 8. Mag-ori-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nagkakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Ma'am Lai, buen dia, good morning Tabi, Merry Christmas. Ma'am Joy Cargulyo. Uy, malos na yung kumpleanyo ngunyan, December 11. Maligayang happy birthday. Happy na! Birthday pa. Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Unin ang gadanday nindo paglingawa. Maski anong okasyon. Pag daipo kamo imbitado, day magduman. Day magduman, pag bako po kamo imbitado. Makasupog. Yo. Saro pantugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat rita kundi kitaman sana. Daman po sa may mga kamuluan sa muya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya mas napakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwasin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Asin Ripa. Matugang makakimunan sa indong lingkod ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi sa indo pong servidor asin taga-riparo. Live na live. Kunyan pong Webes sa Bicol Net TV kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan ni GM Maestro Nila Tuon. Kasabay dyan si SM Serton. Mga tugang, mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana na kamong kamurog taka. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And sa mga bawal man tabi ang may stress sa mga panahon po ini.
Good morning, Tabi, Mama SP Banyas. Merry Christmas, Tabi, Choterso Sulyander. Tabi, Choterso, birthday mo. Sinata na iswido kita. Tabi, Choterso. Ano ngayon, no? Dugay ka na ngayon. Napapadungkal ka na. Kadugay-dugay na ngayon. Dungkal ka na. Nga si Terso, siya nang burbay kaya. Kaog taka pa ngayon. No. Dugay ka na. Napadungkal ka pa. Ipuhan ko, Tabi, palan Madam Maylin magpa-x-ray pa, no? Sige. Ipuhan tang magpa-x-ray. Ay man pwede sa plato. Dahil man pwede sa yelo. Ipuhan talaga sa tunay na x-ray. Oy, Merry Christmas po! Medyo laylo-laylo mo nakita ngunya na grabe ang mga nangyayari sa palibot, adi. Pag-urantanan mo na ngunyan, ining maabuto na paso. Habo ko na pag-urulayan, gusto ko ng pag-urulayan, taso pagsabata kang bagong tao. Pamudoon ang maligayang Pasko ko. Gari mamundo ang maligayang Pasko ko. Ata daw ini. Ano, Tabi, gwapa ki mga kuro Christmas party ngunyan sa mga schools, sa mga opisina po nindo, sa mga organization. Kuro Christmas party pa kamo. Sa saron man na bagatabi Choterso mapuuna so Misa di Gallo, Misa di Aguinaldo. Dinggin nyo ang sige na pag-restoryan tayan ta yato sa Diyo pa nag-Aguinaldo ka man Choters nag-Aguinaldo ka man kayo ito. Ako kay Tabi Choterso kang medyo high school ako. Nag-Aguinaldo ako dyan sa may Saindo. Dyan sa may Tagas. Nangyari? Dahil ba dyan kisimbaan kaya? Ay, napangyari ito. Magaya na pag-restoryan Tabi Sir Willie. Katabi Sir Willie. Ay ka man nag-Aguinaldo kayo ito. Pangyayari ni sa kinaba. Sabi kang Department of Health Bicol Tabi mga tugang. Ini Tabi o kaya pig-inganyar kita kang DOH Bicol na gibuhon Tabi, gibuhon ta Tabing healthy. Ang handaan ta sa pagsilibrar kang Pasko asin bagong taon. Ano man maging healthy iyan Tabi Sir Willie Nobura na para sabi kan dito ay 500 pesos. Pare lamang kung tawag kita ki 500 pesos kan dito ay. Dapat gibuhon na healthy ang handaan. Di day pwede mga hamon, lechon, bawal bagaya. Puro sa na pinakulaw, ginisa na mga gulay. Yan, mga healthy yan. Tawang kita ki 500 pesos kan DTI o kaya kang gobyerno. Tama na iyan. Dahil ki mga rolitsyon, dahil ki mga hurahamon na iyan. Tama ko man mga healthy iyan. Yung mga spaghetti nga, dahil. Paiton mo andyan ki kamuti. Ayo. Bumakal ka, gura ng kilo ngunyan kang kamuti. 50 naman 60. Sarong kilo.
lutuon mo tapos bumakal ka kikalibong batag. Subugon mo ma. Paitan mo kigbus kamuti. Yan, sabawan mo so iba. Nilaga sana. Yun na iya. Ayaw. Oh, yan ang advice sa tuya kang Department of Health. Iwasan itong sumanga pag may mga party-party bagada man maiwasan na permi iyan dyan igwaki mga lechon, mga matatabang mga pagkaon, mga mamahamis na pagkaon na paborito ko arugan mga rolit chiplanaan nako. Luwagan mo kang kimanga lima ubos ko leche plan, buko salad, mga Marios. Yan ang problema. Bako pala yan healthy, adi. Kaya, Choter, saan kita kini makipasko? Nga ni nga day kitang problema. Makaturog na sa nangyay kita. Hindi kitang problema. Makaturog na sa nangyay kita. Diyos ko, nasa na kita. Sige tabi, mga tugang, alas 7:22 na. Kwanta mo ng linya kang pag-asa. Tanganing mamonitor tatan, sabi kang pag-asa, ngunyan databing Disyembre, baka may saro pang bagyo. Ang posibleng maglawag sa par. Yo, saro pa ng bagyo. Bago matapos ining taon 2025. Gari boundary na kita, no? Gari naka 24 bagyo na kita. Kanya na taon 2025. So, minubra sa ora gani. Dati-dati nga kada taon 19 bisa na. Mangarog sa na kaya. Yan 24 ng bagyong uminagi sa Pilipinas. Iling mo na yan. Yan. Maray nga yan magaginaldo kung may service nga yan. May service lamang arog ngayon kang angkas. Uy, Sir Willie, kay ito magaday paman kan mga kapanahon ng tawara paman kay ito ki mga suro service narumduman ko kay ito daradara ko padya. So may padya kaya kami ka to alao na pasana pasiring na sa sintro gamit na supadya. Pa kayo ito mga orangkas padya. Kinda ko niyan kung sisayan mga maurag man na mga surusultiri ito niya na mapuro pa share ka ngayat hapiton mo ngaya so kaiba mo ano kanya doon di ngaya Choter so sundon ko doon ngaya si sobrina mo masimba maginaldo kami service mi padya Mario si mabuyo kang umabot duman sa padudumanan mo inang-inangon ka na kapapadya inay maray na talagang unyan so igwa ka ki undaklik. Mas magayon nga ni Bakunda Click so mga ano baga so gari DT style dating motor so mga bike ta ang tukaw sa pabugsok iton magayon na motor pag may nag-angkas sa imo tabi Sir Willie Nobura pabugsok bagayan tukawan gayto obligado danggad na magsandig sa likod mo ang kasunod mo. Magayon ng motor, mabakal daw ka ito. Lang wala kitang pambaka. Kuta ka ito mga maorag na motor. Ang sunod mo, obligado ng gad na magdukot sa'y mo tapos magkugusay mo. Pag dahil siya magkugos, mahulog siya. Daw ngaya kung i-require ngaya kang LTO ang mga back ride dapat ngaya nagkakugo sa driver for safety purposes.
Yo, kung may seatbelt bagayan mga auto, may seatbelt. Ang angkas dapat nga naka-seatbelt man. Yo, sa paagi kang pagkugos kang angkas sa driver, iyan ang pinaka-safe niya, iyan ang pinaka-seatbelt niya. Oh, kung di siya mananggad kumugos sa driver, baka mahulog mananggad. Ano daw kung may ipaluwas na direktiba ang LTO di na dapat pag backride ka kay puhan mo na magkugos sa driver. Pag-arog kan mano na sa nako, mahabal-habal driver na sa nako. Pag-igwa na ngarog ka na bata. Dahil na ako ma-broadcast. Mahabal-habal driver na kita, Sir Willie. Agdaon ko naman si Sir Alwin. Manata, mahabal-habal driver na kita. Mahabal-habal driver na sa na kita. Nakita naman na kita. Tayo na kan UB Express na. Abal-abal driver na sa kita. Sabi ni si Javier Bunsa, kundi ngayon talaga magkugos, hungkang. Yun, bagas, iyan ang pinaka-safe. Yo. Oh, sige tabi mga tugang hatad na tabag ni restaurante yan. Kwanta mo na linya kang pag-asa. Ramon ta mo na tabi ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon ha. Sige tabi. Yaw na sa pag-asa. Okay na? Okay na. Nasa linya ang pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa. Good morning tabi, Pag-asa. Magandang umaga, narito po ang ating weather update sa araw ng Huwebes, December 11, 2025. Kasalukuyan, maulap na kalangitan na may mga pag-ulan na naranasan sa silangang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon, dulot ng amihan at shear line. Yung shear line ay ito'y salubungan ng malamig na hangin at mainit na hangin kung saan nabubuo ang mga thunderstorm. Ang shear line ay naapektuhan itong silangang bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Samantala, ang amihan ay naapektuhan itong malaking bahagi ng Northern Luzon. Sa mga oras ito, wala po tayong namomonitor na bagyo o low pressure area sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong shear line at amihan ay patuloy na makakapekto sa malaking bahagi ng Northern Luzon bukas. Pero inaasahan po natin ang shear line ay kikilos patimog at aabot sa silangang bahagi ng Southern Luzon pagdating ng linggo. Dahil sa inaasahan po natin ang paglakas ng amihan. Itong amihan ay inaasahang maapektuhan itong malaking bahagi ng Luzon sa araw ng linggo. Kaya makakaranas po tayo ng malamig na panahon dito sa Metro Manila. Sa araw nito, inaasahan po natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorms sa malaking bahagi ng Northern Luzon, lalo-lalo na sa Cagayan Valley at Cordillera. Sa lalabing bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila, inaasahan po natin na maganda at Nangyari Pag-asa, nangyari. liwalas ang panahon kung saan makakaranas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Maliban sa mga isolated na mga pag-ulan dahil sa mga localized thunderstorm. Ang pinamataas na antas ng temperatura may tatala sa Metro Manila ay aabot ng 30 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Asahan din ang maganda at maliwalas na panahon kung saan ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan, maliban sa mga localized thunderstorm. Sa mga kababayan po natin sa Zamboanga at sa Davao, mas mainit na panahon ang inaasahan po natin ngayong araw dahil ang inaasahan po natin na antas ng temperatura ay aabot ng 33 hanggang 34 degrees Celsius.
Ngayon, wala po tayong gale warning. Ibig sabihin po, wala tayong inaasahang matataas ng alon sa ating mga karagatan sa buong bansa. Kaya safe namang pumalaot ng ating mga kababayan. Pero paalala, mag-ingat pa rin dahil sa mga nabubuong mga thunderstorm. Ang araw sisikat mamaya pong 6:11 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 5:28 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po, Alzardi Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Mayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Shareline tapos amihan. Pasiguro manggiraray ta. Uy, maliputo na ngunyan tabi Ma'am Rica Listana, no? Pag arag na kinitabian na tabi sabi so biyak kaya nakakaisip na ako kang ito kaso lunes na banggi pigkukuyuhan ako Madam Maylin kang lunes na banggi pigkukuyuhan ako ikinaya kang tamong biya ko pigtakigan kabi sulipo maray kay ni pupun pa sa nantaglipot sa tuya di pero ano daw maray kay ni malak ka ngayon sa buhay mo alam 7 triangles po ang sa yung Philippine Third Bank. Salamatan mo na ito yung matuwang Serbisyo Asin mga tugang programang inidara po sa tiyakang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madaliun sa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. So, naghahanap tabi kidor born now dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan pagluwas nindo sa MBY Dormitory kung makaon mo kataning na kang Jollibee Rawis kaya ano pa dyan po kamo marimpan lang kung medyo pa no magpa-reserve na for your home away sama tabi Madam May Christmas kaya pagiri ang prongin naman po suya ni City Vice Mayor Atik Ganda Obogao City Councilor Riner Burus Municipal Councilor Ay Morales Pahot Mayor Shi Kapos Bilo kang bagong malaw yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela and syempre yaon dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi Poblasyon Malinaw Albay dyan po kamo magtaya sa loto ha bako tabi sa wete nakupon kamo kang puli bago na patang regional director
Yo. O yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming salamat po. Ma'am Cherry Car Borja Marina Agatabi, Merry Christmas. Sir Pedrito Pere. Alas 7:36 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po inisa na. Balik eskwela na, tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner may 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan, ang elementary, junior high school, asin senior high school, sa saindang basic literacy, asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang uro-adaw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas, sige tabi mga tugang, balik na kita sa program alas 7:38 na. Yan. Tapos sa tuya ka BY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transit po sinda. Maliw sa nayaman dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaso mga naghahanap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang ang oras na yan, dara po sa City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Chi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng sutuyang mga katuwang digdi sa programa. Merry Christmas po! Balik tabi ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyang pungaldaw kita ni Nuebes. Ano, pitsa 11 na kang Disyembre taon 2025. Sundo kita alas 8. Ibig sabihin tabi ma'am Kirangal daw na sabi ko. Kira. Siyam na daw na sana. Iyo. Ang siyam. Makariya daw ang pagkwinta mo. Sige po mga tugang. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang. 20 minutos na natabi bago mag alas 8. Madali yun ang oras. Ngailing mo na yan, nag-intro pa sana kita. Malas 8 na naman. Dahil bali ngayon, importante ngayon, nakaprograma ka na. Salamat tabi, dakurso mga naghara di tabi, Madam Maylin. Salamat tunong sa indo ha. Na ano ka ngaya, indasa na ta
ako may panibago akong pagkaini natutunan sa nangyari sa kuya ka nakaaging aldaw. Dakol na palan kay niki arog kay ning mga pangyayari ano. Kadaklan baga kaya sa tuya ang mga comfort room ta so mga CR ta. Kadaklan kan mga CR ta tabi Sir Roel Tanyola. Good morning tabi sa mo sir. Kadaklan baga kan mga CR ta ngunyan mga tiles na. Iyo, mga tiles na. Maray kang inot na mga panahon ang mga CR ka to. So bako pa simentado mga graba-graba sa antiglalag dyan. Dahil lugod ki na aksidente. Dahil lugod ki na aksidente. Ngunyan na tiles na an sa tuyang mga CR. Tilingan nindo, may may edad na lola lolota na naaraman ta na sana na-slide ngaya sa CR uto ngaya pig-operahan ta nakatama ngaya so likod, nakatama so payo, nakatama so lubot. Iyo ang nagiging dahilan ang pag may edad na bagad kita tabi Sir Roel marupok naan sa tuyang mga buto. Tay papadagos tayo tad ha. May signal mo na kita sa luwas. 42 minutos tabi, lipas ang alas 7. Nasa linya mo na si Sir Tony. Sir Tony, maray naga sa mo. Please come in. Yes, tabi Sir Mox, good morning. And just marahin na sa tuyang mga paraantabay. Kumusta mo ng signal ko tabi Sir Mox? Very good. Doon. Malinig yung tabi Sir Tony. Nasa maray ka naman na lugar Amin ini. So, ganun nga yayaon sa harong mo rin kasi na. Iyo di. CR sana. Orang kusina dyan. Pero nakakakaon mo ka duman. Iyo. Iyo man. Ay na pangyayari. Dahil saan ang lutuan? Hindi siya nang lutuan. Hinda ka daw dyan. Pumormal ka dyan ha. Pumormal ka. Kami Sir Mox. Sige. Nagadugan kang kaya na sa nangyayari daw. Karma po kita. Uy, bationg ko sa kuya pagka ini inak sa kasal. Si Kaijo tapos si Sheila. Kinasal kan Lunes. Di ako naka-attend. Best wishes na sana mga iyado-iyada. Panon kanta si panon kanindo ta si Ninong de nakalak. Iyan ang tiga sabi ko sa Indo kaya may mga masamang plano pa lang ka mo. Ay, sige, tuna mo, report na muna. Alay tabi Sir Mox, mga dugong pang informasyon. Pinagibit ka ni para naman yan ang maabot sa 10,000 citizens na food packs ang ipapanao sa mga dugis tabi Sir Mox. Ini sa effort kan alkalde ka Banwaan ng Santo Domingo sa naunang dito ng Noche Buena Park hali initabi Sir Mox sa budget kan lokal na gobyerno kung saan ini ipapanao sa mga Domingueños sabi na nga ni bilang simpleng regalo man yun yung nakapistuhan Go ahead. Ngunyan baga, maski sabi maski lamang ay adiit, igwa man ki pagsaluhan ang mga pamilyang Domingueños sabi sa Mao. Anong pahit kan dyan? Ano, per family man ang anong binasihan kang pagtabi Sir Tony? Halimbawa, anong pigbabasihan nganing makaresibi so gabos na Domingueños? Per family ni Sir Mox. Per family.
Kung sa tabako baga, sa tabako, bali, pigbasihan baga ni Mayor Ray Duman, per family siya, pero so census kan 2023 to 2024. So dyan, ano man kayan? Kung baga babasihan talaga. So, yaon man daw. Diyan siring man katutabi, Sir Mok. Diyan sa siyudad dyan na tabako. So, pudpak na yan. Pudpak na sa lag na yan kay sarong laganan man. Roger. Ayun. Sa ning sa taruan sa na talaga sa pagtao. Sa nabayan na dumaan. Ayun. So, norinda ni Papao. Pigiding hiling pa ini tabi, Sir Mok, sa sabi ta nga rin, pigitulad pa ini. Okay. It's either sa maabot na Sabado. Aha. And ito 3 ba sa Sabado? Tracy Sabado. Iyo, ganun iya. Iyo. Kakasabay iyan kan pagpapailaw man, ceremonial, kan pagpapailaw digdi sa naunambita ng banwaan. So, nahod dyan sa Santo Domingo, adi? Sir Ton. Shh. Sir Tony, ano nangyari? Psst! Anawara ka? Nahiling mo na yan ta. Pinalsukan ka kiilaw? Pinalsukan ka kiilaw? Sa first district Mananggad, nainot nagpailaw sa tiwi. Suminunod sa tabako, sumalinaw kaso udma man sumalinaw adi. Kapityan Wibi. O Kapityan Wibi sumalinaw. Tama ba yon? O Kapityan Wibi. So Santo Domingo sa Sabado palanda nawara si Sir Tony. Ano nangyari? Tabaka lamang bumalik pa. Mapailaw pa sa naso Santo Domingo. Di at least iwa lamang kipamaskong handog ang lokal na gobyerno. Iyo. Iwa pa man gari kinagkatarada na apod kini. Sandali tabi dali lang. Sandali, nagbabalik si Sir Tony. Dali lang nagbabalik si Sir Tony. Naputol, Sir Ton. Alright, Sir Mok, kita. Pinutulan kay kuryente. Para sabi mo mapailaw ka pa sana. Pinutulan. Parehas kasud mo. Pag programa ko, pinutulan man ako kay kuryente. Hindi na pangyayari yan. Mauran-uran na naman di sa area ta. Kaya puro palusok naman ngayon. Yan tabi sa mga kaya medyo na oran tala sa pagbuon kan Christmas ceremonial digdi sa Banwaan kan Santo Domingo. Iyon na ganito, kamang nakaagil daw. Inabot kita ki makukusog na pag-uuran. Iyo, okay. Kaya medyo nalikman so pagpapailaw. And sa tuloy nakuha ang informasyon sa maabot na Sabado, sabay-sabay man sa mga barangay, sa mga barangays digdi sa palibot kan Banwaan kan Santo Domingo, mapailaw man sila. Sa naruan, di ba may papasyaran dyan sa Santo Domingo ka ito na may magayuno na mga ilaw man? Di pa ito nagpailaw? Pailaw man? Sa dumaan dumaan rin ang PNP. Yan so okay. No. Basta din ito po kaso ipiling ka kita dahil ka magwala sa totoo ka naman tayo sa totoo ka dahil ka magwala
Magka masabi ko sino mo na ni sa dagat. Iba man ito. Pawala ito. Dahil ka magpawala. Patutuo ito. Oo. Gari negative mo na taon. Iyo. Gari bigitang naisihan na nagpailaw pa or bad na ipamansin na nakapagbukas kan sa indang Christmas village mo na taon tabi sa mga. Dati-dati baga, bago pa mag-Disyembre, nagpapailaw na ito. Ang unyan Roger. baka dae. Roger. Ano mo tabi, Sir Tony, dyan sa may parting Santo Domingo kaya, pag ako baga nagpapaligaspi, nata daw yan, tapag abot dyan sa may Santo Domingo, permi dyan nag-uuran. Mahalap ang silungan. Pagkalampas mo dyan sa may Santo Domingo, duman ka na sa may parting Padang, wala nang uran. Roger. Paghali mo naman na paghali mo naman na Ligaspi, po naman diyan sa may tulay kan Santo Domingo mauran. Pag-abot mo na digi sa may parting Bakakay, wala na. Mapapasirong ka talaga. Oo, permit talaga diyan mauran sa Santo Domingo. Kaya siguro naatraso din sa paggibo kan so pailaw diyan kang munisipyo, no. Roger, data di sa Maux. Okay. So at least sa Sabado okay na. Roger. Yan tas kanto tabi sa Maux sa iba pang mga impormasyon. Liwat na nagtukaw bilang chief of police si Police Major Genevieve Osirein. Ano yan? So dati yan na COP dyan na babayi? Roger to that. Request giraray siya. Roger, nakatukaw ini sa ikatulong pagkakataon bilang chief of police din sa naunang bito ng Banwaan. Iyo ta kaulay ko kasud subarkada kong COP. Dyan pala sa Santo Domingo. Ang gusto talaga dyan pala na maging COP babayi. Roger. Gusto ninda sa mga taga Santo Domingo dapat ngayon papayo kang police milig babayi. Roger, naiiling ta na kada kulman, sabi to na ni si Barkada tama na si Police Major Dino, naiiling ta na may magitang masabi sa naging performance kan tadi sa kan sa tabi naging siya Santo Domingo MPS. So, talagang gabos na Victor, talagang tinauan kay ni si Pansin tabi sa mo, tinauan si Action gabos na ipataabot man sa iya. Alaga din nga nini na siyempre sabi talaga ng mga COP kami man talaga yan. Iyo. Kaya yan sa ikatulong pagkakataon nagtukaw liwat ang bagong chief of police kan Banwaan kan Santo Domingo. So dati na yan na nag-COP dyan nga nigara na promote. Roger to that. Okay, sige, good luck. So, yan tabi sa mga dugang parang informasyon. Halibig sa kanyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Ginispe, Kasalogdan, Bicolano, Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige tabi, salamat Sir Tony sa dugang na report gikan dyan sa Santo Domingo. Okay, so say na kita. Madali sana ha. Sali ha, madali lang. Sige, balikan tayo itong pig-share ko sa Indotabi, Sir Roel. Sabi ni Sir Roel, luway sana po, lalo na kong tiles. Iyo mananggat. Arog kaya kayo ni, dakul na akong nagkabararitaan na senior citizen, mga lolo-lola tabaga, halos ang na-aksidente sa CR. Siyempre, mga maluya na bagan, mga tuhod kaya, pag-abot dyan sa CR, mahal na so tiles, nadadalinas and nakakapusak ang likod, ang tuhod, o kaya ining putlanta. Yan ang delikado. Ini pala na putlanta, ining may spinal cord ta. Delikadon pala niyan. Kaya pala dakol kitang mga lolo, lola na pag natutumba, nadalinas, nakabagsak sulawas.
na-hospital tapos obligadong operahan. Kasi pag gurang na pala, pag may mga edad na palang tabi, ang bututa pala, nagrurupok man. Kumbaga sa butong, kumbaga sa kahoy, nagluluya naman so sa tuyang mga buto, bako na so sing garibahi, baga ka tagas ka to. Paluya naman siya. Sabi kang barkada kong COP, sorry yung nagugurang ay nagkakaedad ka na ngayon. Saka ka ngayon napadungkal. Nahiling mo na iyan. Kaya sabi ko, maray ka ini. Takang inot bagan mga panahon, ang mga comfort room, tan mga CR ta ka ito, kaya kubeta, palikuran pag Tagalog, kadaglan ka ito, mga antik tutungtungan ta sa nagito, kanin bako madugi, ilagan taki graba. Bako? Graba. Ang palibot kan CR. Dahil kina-aksidente tabako malnas. Pero ngunya na maurago na. Lalo na sa mga mall. Nako. Ingat po kamo. Tamalnason dyan ang mga tiles kang CR. Kaya ito nga ang mga CR ka ito. Minsan ang salog bala. Dahil kinagkaka-i-slide ka ito. Pero ngunyan, sabi ko, dapat talaga ang CR bako tiles and design. So ano ya ako ang solusyon kay nitang aning day naki may ma-slide pa. So yan ang mga didiskubrihon ta naman tan sabi may nababakal man dagari so pigpapatong da dyan sa tiles na parang rubber na ipapatong mo sa duman sa tiles. Iyon na ito ang sa imong tutungtungan. Dahil mo na pagbakbakon sa tiles ta sayang man. Gari gusto ko na sanang palitan nga ni Nano Papa Dan Rosales. Gari ko na palitan ta sa mga graba ini tanganing day kita madali na digdi sa CR. Ta kung duro delikado kung medyo mas minalas-malas ako tabi Papa Dan. Kung nakapusak supayo ko. Kung nakapusak supayo ko tapos pagkaaga Papa Dan. Dahil na ako nasa tamang pag-iisip. Lingaw ko na sa pangaran ko. Iyan ngayaan medyo may problema. Kung nakapusak sa payo mo, kung iba nang tigtatara mo, dahil mo na ngayang paghalato na araw ka nang mangyari sa imo. Kung nakapusak baga sa payo mo tabi papadaan, pagluwas mo sa CR, sisay ako. Igarapot mo na sa mga kairiba mo sa CR, sisay ka mo. Natatarayaon ka mo din. No. Kaya, dakul na akong mga nabarita na arog kaya. Na minsan na papaabot sa operasyon, ioperahan kasi ang mga buto tabaga marupok na rin yan, maluya na. Kaya po na operahan. Bata ang mga may edad na baga, luluta. Pag arog ka yan, talagang pag inoperan ka na sa buto, talagang may problema na. Medyo bibihira na so naghahaloy pa sa ibabaw kang kinapahan. Sabi ni Sir Ruel, ang magayonon kung malingawan mo na nakapusa ka. Na ano nga ako? Tapos lingaw mo nagabo. Sisi, na ano nga ako? Tapos tiga sisay ako. Hinay ko po. Sana ba ko araw ganun mangyari? Takaipuhan ko pa magpa-x-ray. Pasiguro. Hanggang ngunyan hubag pasutiil ko. Salamatonon pa lang naman sa may mga nagturo sa kuya na dapugon mo nga karog kini. Igwaman. Pero ano talaga? Pasiguro
ipa-x-ray tagiraray. Di naman ko naman suninong konduktor. Siguro ngayon kita lingon tang giraray. Hindi mapa-x-ray kita. No, so sana dahil kay malala lamang na kaning makadiretso kita. Dahil man nga pwede ngayon dahil kaya ni sa Santiguar. Dahil kaya si Ruel sa Santiguar. Uy, salamat pala kay Art Junior. Kay Art Junior. Saro sa mga nag-respondi na tulo sa tuya duman sa gigibontang pamaskong handog kang programang ini. Si Sir Max Biron. Si Sir Maximo Biron. Mr. and Mrs. Max Biron kay Busmar na Burser. Nagano na sa tuya kasi igwa kita ki gift giving pamaskong handog kang programa taon-taon tama ni pigigibo sa programang ini at least makashare man lamang kita nindiit parehas man kita mga tios pero mas may tios patabi sa satuya mas may tioson pa sa satuya kaya tabi minatuktok girare ako sa sendong mga puso kung igwa kita dyan di share ta tapos yan mga mandirit-dit nan pag tinaripon tayan tabi mga tugang may tatabang tanduman sa tuyang mga tugang na daing-dae sa 24 na yan sa December 24 pod kayo ni gigibon tayan na gift giving na yan mag-chat na sana tabi sa kuya ako na lang tabi ang ma-pick up kung sa inindo basta importantihon bagas dilata noodles yan mga pinaka-importantihon iyo tabi pero mas magayon bagas talaga may subong lamang sa tuyang mga tugang may pagruharampangan lamang sinda sa Pasko kan sa indang pamilya importante baga igwasan na po ki pagruharampangan ng pamilya mo ugmahon po salamat tunon ha sa mga nag-chat na sa kuya salamat tunon. Sabi ni Sir Max Biron, hapiton mo ngayon digdi sa arog nga kining lugar. Sige, salamat ton. Pwede pa sa iba. Bago ba, mga pitsa 20, dapat mga pitsa 20. Magkatiripuntanan ta, may repakta na. Pasko na naman. Salamat tonon ha sa mga ma-sponsor. Sabi nga ni, pag ikadatabi nagtabang, ang balikan sa imo siksik diglig at tumaapaw. Po. Bakit ba naman? Saing ka natabi ngunyan na Sir Ruel. Saing ka ngunyan sa isla ka manggiraray. Sige po, Merry Christmas sa gabos. At yan, duman naman kita sa 10 to 11 sa programang Sutama Sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Hinahanap pag-ibig mo. Pagkatapos ng programa, mahanap kita. Sa ito, pwede magpa-x-ray. Kuwanta magpa-x-ray. Ay na pa siguro. At makasama ka. Sige po, mga tugang. Alas 8 na pala no. Kasuno ng panahon. Garibagag kita tigbubuko digdi ano. Karaganday na mapupugulan. Pasko na. Sige po mga tugang sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, si City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo ABC President Kapart Abela, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Sa pangaran ni Sir Tony dyan sa luwa, sa pangaran maniya ni GM Maestro nila tuon. Sa sendo po gabos mga tugang mga parantabay niya to. Paki-like, follow and share na lang kan sa tuyang programa nganing mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni.
Sa aga naman, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato. Bye-bye. Ringat po. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.